Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hah? Kosong? Samba ndak ado. Nasi habis. Indak batanak punyo lah tadi. Ondeh mandeh. Sagalo ndak ado seh. Opiak kamari kau, manga kau ndak mamasak, ndak tapikia dek kau, wak den ko ka malantak. Baa den ka mamasak, kompor se ndak ado baminyak, bareh nasa gantang tu lah tingga dadak. Lah jaleh ndak ado, manga kau ndak balanjo, tadi malam kau kan lah den agiah pitih. Baa den ka balanjo dah, pitih tu lah abih, tadi pagi den bali baju baru dah. Santiang parangai kau yo, ndak tapikia awak den ka makan. Baa lai dah, baju tu rancak bana dah. Untuak a dek kau baju banyak-banyak bana, Piak? Hah? Tu untuak bagaya dek dah nyo, bia bini uda ko rancak. Eh, kan lah den kecekan ka kau. Sarancak apo pun baju nan kau pakai, tu? Tetap buruak. Baburuak lah. Kau buruak mah. Buruak, buruak. Lah jaleh den iyo buruak, keceknyo buruak. Tu batambah buruak den. Tu mako bagaya den. Lah jaleh. Kau ko iyo gilo, mambali bareh, kau bali baju. Gilo-gilo lah dah, nan penting wak den babaju baru. Pitih gaji sabulan, habih dek kau samalam. Mangko cari pitih tu dah, jan sabateh makan. Eh, jo itu bana kau, Piak. Alai dah, dah lah bosan ni duit mularaik dah. Deh, padiah bana muncuang kau lai, Piak. Mangko cubo jadi karajo nan gaji gadang dah. Kok dah mintak pitih wak den ka pai ka pasa, caliak dek uda badak gincu den lah abih. Pitih ka pitih se utak kau, apo ndak ado salain itu, paniang kapalo den mancaliak kau mah. Oda capek lah dah, jan uda pilik bana, apo uda ndak sayang ka bini uda ko? Aniang lah kau lai, Piak, cuma sajo kau marayu, den ndak bapitih, lai jaleh dek kau. Iyo bana ndak bapitih, den karuak saku uda. Karuak lah, Piak, asa jan kau salah karuak. Ah, tu mangkonyo den kecek ka kau, jan acok-acok bana mancaliak HP. Ko indak, sabanta-sabanta online, sabanta-sabanta COD. Baju banyak, guno ndak ado. Di ma lo ndak ado guno e, Doda? Mang bisa makan pakai baju tu? Indak. Kanyang paruik dek baju tu? Indak, tapi kan den bisa bagaya. Den ndak ingin kau bagaya doh, Piak. Baa tu? Lamo-lamo kau bisa mati. Baa ko mati lo? Mati karancaan. Opiak kamari kau, manga kau ndak mamasak, ndak tapikia dek kau, wak den ko ka malantak. Baa den ka mamasak, kompor se ndak ado baminyak, bareh nasa gantang tu lah tingga dadak. Lah jaleh ndak ado, manga kau ndak balanjo, tadi malam kau kan lah den agiah pitih. Baa den ka balanjo dah, pitih tu lah abih, tadi pagi den bali baju baru dah. Santiang parangai kau yo, ndak tapikia awak den ka makan. Baa lai dah, baju tu rancak bana dah. Opiak, sasudah den pikia-pikia, den inok, den manuangkan, mulai detik kini, kau ndak bisa den agiah pitih lai. Tu jo a den balanjo ka pasa. Bia awak den ka pasa. Bali bareh, bali lado, bali bawang, bali lauak, bali sagalonyo. Mamasak? Mamasak bia den. Oh, barati den tingga makan se lai tu dah. Oh, ndak. Den masak untuak den se nyo. Tu den. Kau makan se baju tu. Kau ko iyo gilo, bali bareh, kau bali baju. Gilo-gilo lah dah, nan penting wak den babaju baru. Pitih gaji sabulan, habih dek kau samalam. Mangko cari pitih tu dah, jan sabateh makan. Eh, jo itu bana kau, Piak. Alai dah, dah lah bosan ni duit mularaik dah. Deh, padiah bana muncuang kau lai, Piak. Mangko cubo jadi karajo nan gaji gadang dah. Kok dah mintak pitih wak den ka pai ka pasa, caliak dek uda badak gincu den lah abih. Pitih ka pitih se utak kau, apo ndak ado salain itu, paniang kapalo den mancaliak kau mah. Oda capek lah dah, jan uda pilik bana, apo uda ndak sayang ka bini uda ko? Aniang lah kau lai, Piak, Parcuma sajo kau marayu, den ndak bapitih, lai jaleh dek kau. Iyo bana ndak bapitih, den karuak saku Uda. Karuak labiah asa jan